Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik.gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Aatsaat ikippoq. Seqqorpallu. Tusaavina? Naa. Qamuuna iluarsissavat. Ikissavaanga. Naa. Ja. Immitsinnut tusaasinnaannginnatta inissinnialaariarlugu. Qamissimagaanuna una aamma. Aatsaat ikkuppara. Aa. Yes. Aa. Ja. Ullumikkut pingasunngornermi unammisussat malinnaavigisassagut angutini I-69 Ilulissarmiut AVS Sisimiormiut. Tassaallutillu. Oqalu. Aaqqippoq. Taava illuatungaani malinnaavigineqarsinnaapput KVK quppersaani Facebookimi linkitoorlugu YouTube, YouTubekkut. YouTubekkut. Taakku oqaluttoqarnatik ingerlasussat tassani unammisussaassapput KTVI aammalu Aasiaat Volley. Taava uagut oqaluttuuffigisassagut tassaallutik angutit. Ati. Ati. Ippassaq unamminermi aamma kinguaattoorfiuneq aamma tassa malunnarsereerpoq. Ja. Tassani unammisut aamma arnat unammillualaavissoramik. Ja, naligiingaatsiarlutik. Pissanganarpoq ullumikkut qanoq pisoqassanersoq. Massakkut takuneqarsinnaavoq I-69 angutitai arsartussai. Tassani sungiusaasuulluni Nukannguaq Ostermann. Tassa kampi aallartinniartussaassaaq 11-ernut. Taavalu Arctic Volley Sisimiut arsartussai. Atii saqqummerput. Arsartuutigalunilu sungiusaasoraat Mika Sommer Olsen. Suu. Taanna aamma misilittagaqarluartuuvoq ukiorpassuarni volleyballimik K20-mi aamma arsartartuusimalluni klubbinilu allani. Volleyballimik unammersuarnermi ulluata aappaa ingerlatilerparput. Tassani tassa unammineq siulleq I-69 aammalu AVS angutini malinnaavigilerparput. Takusinnaavagut arsartussaani sungiusaasuutigalutik arsaqataasussat holdit taakku illugiillutik ilaalerput. Nukannguaq Ostermann I-69-iminngaanniit taavalu AVS-iminngaanniit Mika Sommer Olsen. Ja. Aatsaannguaq takutippaa sekretæri Anna Siegstad I-69-iminngaanniit aaqqissuisunut peqataasoq. Første dommeriulluni Andreas Larsen. Anden dommerivaallu Tobias Møller. Antala ulluinnarni. Isiginnaarluarisi. Tassa makitsinermi I-69 aallartitsisussatut pissarsiarisimavaat. Opstillingsfejl. Tassa aallartinnermi. Ja. Hæverip killeriititaasoq tummaqqasimammagu anisimasimammat taamaasillutik I-69 arsaq pissarsiarivaat. Ja. Asserluavillu Nukannguaq. Ja. Aamma tassa taassuma nalaani aappassaani arsamik tigusisartoq Hæveriat. Aamma anginnginnami. Ja. Aamma. Ja. Atorluassanera aamma taanna tunuaniippoq massakkut. Kisianni taassuma inigisaa atorluarneqassanersoq takanunga massertarlutik. Tassa. Aamma Thomas Geisler. Angajoqqaavi aamma volleyballittartuunikuupput, ataataava massakkut anaanaava suli volleyballittartuusoq. Ostermann. Anera. Anginini aamma iluaqutigilaavittarpaa. Suu. Suu. 4-0 I-69-imut. Pissanganaq kampi qanoq ingerlassanersoq. Ja. Aamma kampi siulleq pulaniarnaqqaalaartarami. Imaassinnaavoq malinnaaleriartortut. Ja. Illuatungaani soorlu massakkut I-69 aallartilluavipput. Taava illuatungaani aamma aallartinniaruusaartarami. Ja. Qaqiniaruusaartaratta. Ja. Kikkulluunniit unammersuartunut peqataasut taamatut inissittarput. Holdit sorliugaluarpalluunniit. Ja. Tassa massakkut inissilluaqattaavipput. Taavalu pissiffissatik tulluarsaavillugit qummut pissillutik taamaalillutik arsaq patittarlugu iluatsitaqattaarpaat. Una aamma malunnarpoq atorluaraa centerertik qeqqaniittoq taanna angisooq patitseqattaartoq Thomas. Tunisaqattaaraa aamma malunnarpoq. Tassuuna aamma pointinik katersipallattoqarsinnaagami taamatut atorluarlugit kikkut saavaniinnersut. Ja. Aamma kikkut assiisussaappat soorlu AVS-imiikkaanni aamma taanna maluginialaaraanni qanoq angissusaat taava aamma sumut arsaq tunniutissanerlugu maluginiarneqarsinnaasarpoq. Ja. 7-0 I-69-imut. aallartitsisuat, suli aallartitsisuuvoq. Nummer 10, Christian Jerez. Tassa aamma sungiusaasuutigaluni arsartuulluni aamma taanna tassa aappaatigoqartarpoq qaqugu time out. Assartuavillu. Pissanarlugu, ja. Ja, time out. Silataaninngaanniit immaqa malunnarnerusaraanni arsartooqataalluni ilaanni eqqarsaatiginngitsoorlugu immaqa. Aamma imaalinartoortarami, immaqa tullia iluatsilerparput, immaqa tullia iluatsilerparput, taava piniinnarluni. Ja. Tassa maluginiagassaagami. Tassa AVS-ikkut. Massakkut I-69-ip 3 meteriminngaanniit smassigaa. Piareersimaffiginngitsoorlugu taamaasillugu I-69-ip uani arriillisinnarmik takuneqarsinnaavoq. Arsaq tigunerlullu ajutooramikku. Aallartitsissaaq Nukannguaq Ostermann. Maluginiarsimassavarsi immaqa aamma Akutaaneq Kreutzmann. Ukioq manna angutini volleyballimi peqataasoq. Uani arriillisinnerani AVS-i smasserlualaavillu kaluarpaa ajoraluartumillu arsaq anisillugu. Torrallaavikkaluarpaa. Tassani aamma assiisut I-69-imit angigamik. Taamaammat immaqa saneqqullugu pigaluarami. Aallartitsissaaq Nukannguaq Ostermann. 10-1 I-69-imut. Heivari netsi ataani overtrækkersimammat aana dommerissarpaa. Taamaalillutik I-69 arsartigut pointit pivaat. Tassa arsartuni soorlu AVS-imi eqqarsaatigigutsigu time out tiguniaraanni sungiusaasut kisimik taanna qinnutigisinnaasarpaat. Ja, imaluunniit anføreri. Anføreri baanimi taanna oqartussaavoq. Taanna immaqa taannaavoq oqartussaq. Kisianni sungiusaasutut avataani taanna aqussinnaavaat, piumasarisinnaavaat. Uani allagartaatiginnitsigu takunngitsooriuk kina anførerineraat isersimasuni. Makitsisuni aamma uanga takunngitsoorakku. Kisianni tassa sungiusaasuat baanip iluani oqarsinnaavoq anføreriminut, timeouterniarpugut. Taava anføreri oqassaaq, taava timeout pisinnaavoq taamaasilluni. Ja. Sisamariarpasikkamik suu. Sisamariartarput tassa massakkut uani arriillisinnerani takuneqarsinnaavoq Akutaaneq. Smasseraluarluni kisianni netsinut apuulluni taava utersaarnera taamaalilluni arsaq sisamariarluni. Sisamariarnertut taaneqartarami sikkassutigineqartarluni. Massakkut Akutaanip smassernera iluatsilaavippaa. Uani aamma nalunartua tassa soorlu 10 Heivariat. Qaqugu kivitsiva arsamik tigumminnippa. Uani arriillisinnerani aamma malunnarami soorlu sekundimik immaqa arsaq tigummivallaalaarnera. Taava dommeriulluni aamma taanna takujummi sikkassanerluni immaqaluunniit taanna unamminerup iluani nalilipallattagassaagami ilaanni immaqa taamaanngikkaluartoq immaqa siggartoortoqarsinnaalluni. Suararpassuupput dommeritut inissisimalluni maluginiagassat. Taamaammat ilaanni aamma akerliusoqartarpoq arsartunik immaqaluunniit isiginnaartuninngaanniit. Massakkut AVS-ip akunnattuulaariarluni iluat asserneqarnerani unammisaq paaniannakkaam pointinnaqqipput pingasoraarlutik. I-69 15-eraarpasooq. Uani takuneqarsinnaavoq sisamariartikkaanni. Marloriaraq arsaq attoramiuk. 4-15. Tassa taanna Ulloriaq aamma Kangaamiormiuuvoq, Kangaamiormiunut ilaanikuuvoq. Assut pississuartarpoq aamma malunnartumik sakkortuumik aamma nunanut allanut unammisartut bruttolandsholdini ila, ja, peqataanikuuvoq. Overtrådtertoorami akeraat imaluunniit unammisaata arsaq pointit pivaat. Pissilernermi tungujortoq tutigamiuk. Taamaasilluni overtrådtertutut siggassutigineqarluni. Arsaq tunniunneraq pukkilaarami eqqornerlullugu aamma arsaq anigajunnartarami. Ja. Anisittoorpaat. 6-16. AVS. Angummakkiartorujuulerpoq 7-16. Ulloriaq Berthelsen. Aallartitsisuussaaq. Arsaq aneruttortoq, aana dommerip takusimavaa AVS-iminngaanniit netsit attorneqarsimasut, taamaasillutik I-69 pointit pivaat. Tassa netsit attoqqusaannginnamik. Tassa taanna aamma aanini dommerip akisussaaffigigamiuk netsit saani qanoq pisoqarnersoq nakkutigissallugu. Ai, paatsiaqatigiit. Tassa naatsorsuuteqarpallaalaarluni Ilagisap arsaq tigussagaa, taamaalilluni akisussaaffimmik tigusinngitsoortoqarsinnaasarami. Ja. Arsarlu paani iluani tuttarluni. Malunnarpoq una aamma I-69 kivitsisartua arsaattunik atortuaraat tulleriiaarlugit. Aamma assa Nikunnguaq Ostermann anaallaruavillugu. Ja. Patilluaavillugu. 18-8. Tassa taamatut aamma unammisaq salloqittarniarlugu aamma centeri qeqqaniittoq soorlu massakkut saavilertoq. Aatsaannguaq qeqqani inissisimalluni qummut pissippoq tunineqanngikkaluarluni taava isorpiaanut tunniussineq ingerlanneqarami taamaasilluni aamma iluatsiivillugu smasserput. Taanna. I-69-ermiut. Ja, kombinationitut taanna taagajuttarparput volleyball. Ja. Nikolaj Skifte Nielsen, aamma anisillugu. AVS arsaq pointit pivaat, 9-19. Kivitsisartuat aallartitsissaaq. Johan Kleist. Saamik. Saamiinuku akuttusut. Kisianni tassaannaagunarput saami volleyballtertarput. Tassa anaarsuataarpaa. Ullumikkut Heevariat inissiilluaqattaarpoq. Taamaasilluni saassussisartui patissuaqattaarpaat ippaani iluani inissittaqattaarlugit. I-69-ikkormiut. Arsaq iluatsillugu. 10-20. Christian. AVS. Naamik. Aallartittussaaq. Christian, ilaa. Christian iluatsillualaavippaa aatsaannguaq. Uanga aamma takusinnaavagut arsaatut saavanittut tamarmik pissipput. Tassa kombinationi. Centeri qeqqaninngaanniit pissikkami tunuani Nukannguaq aamma pissikkami. Taava illuatungaanerlu Antiini eqqaanut aamma tunniuppaa. Taamaasilluni assiiniartuulluni paatsiveerunnartarpoq sorleq paarissanerlugu. Ja. Soorunami ataaseq paarisinnaavaa kisianni aamma arsaq taava patitsisussaq periarfissaqarnerusarami. Una paffik qanoq atorsinnaanerlugu patitsilernermik apeqqutaasarpoq aamma. Aamma tassani taamaasillutik blokerit isaasalerlugu pisariniartaramikkit. Angrebisussaq, saassussisussaq periarfissaqarnerussammat assiisut ikinnerussammata. Ja. Taanna atorluarneqartarpoq. Uani skippini. Akutaaneq ulapilaavissorpoq anginini iluaqutigalugu taamaasillugu aamma smashini iluatsippaa. 28-10 U-69-imut. Aamma arsaq amis. Ulloriap smashigaagaluaq ajoraluartumik unammifiup avataanut pigami. Nikunga Ostermann, 24-10, tassa pointinnaqqikkuni første sæt pissarsiarissavaat. Ja. Ja, qummungaatsiaq. Aamma. Ja. 25-10 I-69-imut. Første sæt taamaasilluni I-69 pissarsiarivaa. Ja. Tassa siggarneraninngaanniit 3 minutsit aallartissaaq iluani. 3 minutsit qaangiuppat unammineq aallarteqqissavaat. Illuatungaani unammisuni arnat unammipput. KTVI atteneraarluni siuaqqavoq. Taava Aasiammiut arfinileraaqqapput. Ippassaq Aasiammiut unammillualaavissorami. Tassa unammigaangatta holdit ilaannut unammersuarlutik, nuannersuartumik unammersuartarlutik. Taava unamminerup ilaani qaqineq ajulertarluta. Massakkut aamma taamatut malunnarpoq. Uani takusinnaavarput ungasiani imaat I-69-ikkut oqaluuppianngitsut uku AVS-ermiut aaqqitassaqarnerusimagunarami imminnut oqaloqatigiinnerupput. Unammisut aappai eqqissisimaakannerlutik issiarujoorput. Pissanganarpoq allannguisoqassanersoq arsartuminni. Malunnartumik KTVI-kkormiut liberoat piareersalersimavoq. Naa, AVS. AVS. Aa, AVS. Ila aamma immikkoortut siullermik soorlumi aamma Kangaamiormiunut KTVI-mik oqallattaartoorunarsimasunga. Soorlu malugileriga uffa AVS-iusut. Sisimiormiunut. Kangaamiormiorpassuugami aamma taamaaqajaanera. Ja. Kukkusarsimagami tamanna ajuusaarutigaara. Ippassaq angutit unamminerit eqqarsaatigalugu eqqaamaviuk kikkut ajugaasarsimanersut ukunani unammisuni I-69-ini AVS-inilu. Ippassaq soorlu I-69 ajugaariaramik unammineq siulleq. KTVI-mi. Aa, AVS. Aa, taava I-69. Aa, AVS aamma ajugaagunarpoq Aasiammiunut, Aasiaat. Ja. Volley, suu, taamaammat ajugaanikuupput. Taava AVS-ip naluara TVK-mut qanoq inissisimanersoq. Uanga taanna takunngilara. Aamma uanga takunngilara. Tassa kampi aallarteqqilerpoq. Ja. Anden sæt ingerlanneqassalluni. Soorlu unammisut taakku atoqqiinnarniaraat allannguisoqarpasinngilaq klubbini tamani. Suu. Taakku arsaallu atorneqaqqittut. Kivitsisartuat aallartitseqqaassaaq Johan Kleist. Taamaasilluni liberoat AVS-iminngaanniit iserpoq. Liberorivaa, liberotut inissisimalluni Efraim Albert Kreutzmann. Aa, assa. Thomas Geisler. Anaalluavillugu. Patilluavillugu. Patilluavillugu. Ja. Tassa Hæveri periarfissaqarami qanoq ilillugu. Tunuatigut immaqaluunniit saavatigut arsamik tunniussisinnaalluni. Kivitsisartoq aallartitsivoq. Christian. torrallaavillugu akivaa. Nummer 5. Mads Siegstad. Aallartitsisorissaaq Mika Olsen. AVS 1-1. Aamma ilaanni allaanngajorami paani sorlermiinneq apeqqutaalluni. Ajugaasarfiusoq, ajorsartarfiusoq. Ilaanni taamatut misinnartarami. Ja, ingammik maani soorlu hallimi Maniitsumilu inga iiga qaninnermik. Isigisaq allaasarami. Taava illuanut pigaanni ammasorujussuaq isiginnaartarfiup tungaanut. Aamma taamaasilluni arsaq allaannginnami ilaanni mikinerusutut, anginerusutut ilersartoq. Immaqa aamma taanna apeqqutaasarsimasoq. Aamma unammisarallaratta malugisarnikuuarput. Ja. Ikunga iikkamut isigineq aamma allaavoq. Isiginnaartarfiup nalaani sammineq aamma allaalluni. Paani assigiikkaluarluni. Kisianni tunuliaqutaat apeqqutaasarnermik aamma unammisuulluni. Ja. Massakkut uani aallartinnermi immikkoortumi uani aatsaat aallartikkaluarpoq kisianni tamarmik ataaseraareeramik. Taava pissanganarpanoq unammineq uani immikkoortumi ineriartussanersoq. Tassa 3-1 I-69-imut. Inissilluaavillugu. Tassa taanna, AVS, ja. Ja, position etsimik taaneqartarpoq, etsip nalaanut. Teqeqqup tungaanut inissilluavippaa. Mads Siegstad aallartitsissaaq. 2-3. Tassa kivitsisartuat siullertigoreeramiuk taava alla, I-69-ermiut taava alla. Arsaq kivikkamiuk. Pingajussaagooq iluatsittarpoq. Ulloriaq Berthelsen. Aamma tassa unamminermi soorlu massakkut uani takusaqattaarparput saamiata tungaaneerapput. Aamma tassaniiginnalertoorsinnaasaratta. Ja, ja. Unammineq taamatut ingammik sukkasuumik illuanooqattaaleraangami. Aamma erserpoq katersuupput taakunga. Ja. Toss out. Akutaani sakkortuumik patitsinnermigut arsaq assigiisoq eqqorigaluarlugu arsaq anivoq. Ja. 4-3 aallartitsissaaq I-69-imi Thomas Geisler. Tassa isiginnaartarfimmi sisamaraarput I-69. Massakkut tallimaraarlutik. Saavigai nalunarpasik tigusallugit appariataartartut. Svære save. Taanna ippassaq eqqaallatsiagarput. Arsaq sukkasuumik nakkariataartarami taamatut saavernermi. Tuumap saavigai? Ja. Aa. Assut arsaq uninngaqqissaarluni aalalluni nakkariataarluni. Taanna aamma taamatut saavitiguuminaatsorujussuusarpoq. Taamatut. Eqqaasuulluni. Qanoruna taamatut patissisartut. Taamatut arsaq kaavitsinngivillugu sammivik ataasiinnaq atorlugu. Malunnartarpoq arsaq attupallallugu iperaqqillugu. Imaanngitsoq arsaq soorlu qulaaninngaanniit attorutsigu kaavittarami siumut. Taava imatut attupallallugu iperarlugu arsaq uninnganarusarami. Taanna aamma Nukappik ippassaq eqqaasarpoq pikkoriffigisorujussuaq taanna attupallannermini arsaq uninngassutut illuni. Kisianni uninngaannarnani aalalluni. Sanimut nikittarluni, taavalu arsaq nakkariataartarluni. Taanna nalunartorujussuuvoq. Amerlasuut atugarinngilaat. Aamma nalunarami saavissalluni taamatut. Kisianni ilikkagaraangamik atorluartartorujussuuaat. Massakkut tassa arsaq una aallartinneqartoq. Tamarmik iluatseqattaarpaat. Ingerlaarteqattaarlugu. Taava massakkut portusuunik utertalermata eqqissillutik piareersarsinnaanngorlutik. Iluatsikkaluariarlugu kisianni kivinneqarnerani nitseqaangertoorlugu illuanoorama anisillugulu. Arsaq uteqattaaleraluaqaaq. Ja. Taamaasilluni I-69 arfineq-pingasoriarluni siuaqquvoq, AVS-imiut sisamaraaqasut. Nikolaj. Uani arriillisinnerani takusinnaavarput. Akunnattuulaaraluarluni kisianni Nitsi eqqoriarlugit paani iluanut arsaq tuttoq. Kivitsisartuat pukkinaartooraa. Ja. Aallartitsissapput I-69, nummer 13, Minik Rasmussen. Timeout piumasarineqarpoq AVS-iminngaanniit. Taanna 30 sekundit sivisussuseqarpoq. Malunnarpoq tamarmik suli anisartut. Aammami imigaat paani avataaniikkamik. Tassa paani iluaniissinnaalernikuugaluarput. Ja. Timeouternerminni. Kisianni soorlu massakkut misigisimavunga naammatsilluta taava paani iluanukarsinnaapput. Ja. Paani iluani immaqa aamma oqaloqatigippallalaarlutik. Immaqa qanoruna iligaangat uani tassa suut taakku eqqartupallanneqarsinnaagami aamma. Aamma 30 sekundiinaagamik timeout. Suu. 30 sekund sukkasoorujussuarmik ingerlasarami oqaluutilernermi. Sungiusaasuat Mika Olsen, nummer 11. Ippassaq arsarnermi kivitsisartooriarluni taava saassussisartunngorami. Isiginnaartunut aamma nuannarineqalaavittarpoq. Ja. Smassillattaalermat. 5-10, AVS. I-69 aallartitsigaluarluni iluatsinngitsoorami. Ulloriaq Berthelsen. Iluatsillugu. I-69 arsaq taamaasillutik tigoqqippaat, aallartitsissaaq Akutaaneq Kreutzmann. Tassa massakkut maluginiagissarput AVS-imi kivitsisartuat nummer 9 mikigami, taava I-69-ip qanoq atorluartigissaneraa. Ja, imaassinnaavoq taakkununnga tungaanut kivitsisartuat tunniussisaqattaartoq. Ja. Taava massakkut Nitsini AVS saassussisartui marluinnaapput. Kisianni taava 3 meter iluani tunuaniittut aamma iluaqutigisinnaavai. 3 meter angunagu qaangernagu saassussisinnaasoqarami. Aallartitsissaaq Akutaaneq Kreutzmann, 13-5, I-69-imut. Una aamma immaqa isiginnaartut maluginiarsimassavaa I-69-ermiut kivitsisartuat. Kalaaliunngilaq, qallunaajunngilaq, nunani allaninngaanneersoq, Filippineritut, Filippinerininngaanneersuuvoq, ukiut arlallit maannajuaqarsimasoq. Toqqallaavillugu inoqanngitsumik nerpassaani paani illuanut inissippaa. Taamaalisinnaavoq una kivitsisartuat nummer 10, Nitsi nalaaniikkami inissisimaffia. Tunuaniisimagaluarpat tungujortoq tunuani. Taava taanna assani Nitsi qulaatilaarlugu pippat taamaaligaluarpagu siggarsimassagaluartormori. Tassa taanna eqqaasak Hævera saavaniikkami tassa atorluarpaa. Ja. Arriillisinnerani uattakuarput. Ja. Ja. 15-6, I-69-imi aallartitsissaaq Nikolaj Skifte Nielsen. Aamma taanna AVM arsaqataasarnikuuvoq. Anisilaarlugu. Tassa taanna qanoq allamut sangulaarluni arsamik patitsineq aamma. Taamaalilluni qeqqanuuginnarnani killingata tungaanut patitsisoqarsinnaagami. AVS 8-15. Aallartitsissaaq Johan Kleist. Kivitsisartuat. Suli ingerlavoq. Tassa isikkat Atorsinnaatillugit taamaalilluni iluatsittarpaat. Ja. Iluatsittarpaat unammisut. Kivitsisartuulluni assut nuannerpasippoq I-69-imi anaasersuataaqattaartoq tulleriiaarujoorluni tunioraarujoorluni. Qanoq nuannertarpa kivitsisartuulluni taamatut? Arsamik taamatut masserfigititaqattaarluni. Tunniussisaqattaarluni anaalluaqattaarluni. Aja, tassa nuannaarnartartorujussuuvoq imaat. Ingammik iluatsittaqattaarnerani nilliajumagaanni arsaq pointinnakkaanni. Ingammik massit torrallanneqartut nuannertaqisoq. Aja. Uagut neriuppunga ajoqusertoqanngitsoq. Imminnut aportoortut uani. Takusinnaassavarput Nukannguaq pilerngunnermini. Qujanartumik uertoorpasinngilaq. Ernini, ernersiani. Ernini. Tuumarsi nalugamiuk Nukannguaq tunoralaaniittoq. Taamaasilluni Nukannguup takusinnaavaa mianersortariaqarluni. Uani arsartunik uteqqeriarutta I-69 massakkut aallartitseqqittussanngorpoq. 17-9 aallartitsissaaq Nukannguaq Ostermann sungiusaasuat. Malunnarpoq AVS-imiormiut kisimik liberoqartut. I-69 libero atunngilaat. Nummer 5-mi nitsi attorsimammagit taamaasilluni I-69 point pissarsiarivaat. 18-9. Nukannguaq aallartitsissaaq. Thomas Geisler. Eqqornerlukkaluarlugu iluatsippaat. 19-9 I-69-imi. Ja. Suli aallartitsisorissavaat Nukannguaq. Tassa qujanartumik unammisut holdit inuusuttoqallattaarmata. Ukiorpassuarni unammisartuareersut aamma taarserneqariartuaartussaagamik. Kombinationersuataarpoq uaneersut takusinnaavarsi taqqallaavillugu patik. Ja. 10-19 aallartitsissaaq Mads Siegstad. Portunaartoorlu. Qaatsooqatigiippasippoq. Tassa arlaannik isumaqatigisimagaanni taavalu isumaqatigiissut malinnagu. Malinnagu taava taamaalilluni paatsooqatigiinneq pisinnaasarput. 11-20, AVS-imi aallartitsissaaq Christian Johansen. Soorlu massakkut AVS aallartitsipput taava kivitsisartuat arlaannik inussanik imaattussavaat, kisitsisilersinnaavaat takutillugu saassussinermi siullermi susoqassanersoq. Taamaammat akutaaneq massernera iluatsippallaannginnami nitsinut apuinnartillugu taamaalilluni AVS 12-aarluni. Opstillingsfejl. I-69 opstillingsfejlersimammat taamaasillutik AVS pointit pissarsiarivaat inissisimanertik kukkullugu inissittoorsimagamikku. Tassa taanna Tuppip pikkoriffigisorujussuugamiuk aamma nammineq aamma kivitsisartuunikuugami opstilling assut pikkoriffigisarpai dommeriulluni. Aana dommerit atorlugu eqqissisimanartaqaaq. Taamaasimassaaq. Malunnarpoq. Eqqissisimakannernerusumik massakkut pileriataartut ulapinneruleriarlutik arsaat illugit massakkut tamarmik eqqissivallaangajappasippoq. Ja. 21-13. Minik Rasmussen aallartitsissaaq. Aatsaat pointerlugu. AVS-imi massakkut aallartitserilerpaat. Ulloriaq Berthelsen. Ulloriaq Berthelsen. Aamma nitsit pointerlugu. Ilaasa immaqa aammaluuniarsimissavaat dommerisigaannaavissoq saavipallattarput. Suu. Tuulerluni taamaasilluni pukkinaarlugu. Ja, periarfissaavoq 8 sekundit dommerisigareernerani arsaq anaanissaanut. Uani arriillisinnerani takusinnaavarput massinngikkaluarlugu kisianni arsaq illuanoornerani. Arsaq anisikkamioq. Taamaalilluni I-69-23-eraarluni. 47. Nitsillattaalertooqqapput. Illuinnnik. 24-14. I-69-imut aallartitsisuussaaq Ake Dan Kreutzmann. Iluatsissaguniuk pointinnallutillu tassa satsi aappaa aamma pissarsiarissavaa I-69 taamaasilluni 2-0-imik siuassalluni. Mika Olsen anaasanut inissilluaavillugu. Aamma taanna nalunartoq Pauliiniaqqissaamut arsaq anaallugu. Naatsorsoruminaat aninersoruna, isernersoruna. Tassa aamma I-69 una immikkoortoq aappaat pissarsiarivaat. Taamaalillugu 25-15 immikkoortoq aappaani ajugaallugu. Tassa taava immikkoortoq pingajuani aamma I-69 pissarsiarissappagut taamaasillutik ullumi uani unamminermi ajugaasuussapput. Kisianni aamma AVS arsartuminnga immaqa paarlaasoqassappat, allannguisoqassappat, imaassinnaavoq aamma pointit amerlanerulaartut immaqaluunniit. Ja. Tassa nalileruminaattartuaq ilaa. Ja. Qanoq pissuugut. Ja, aamma nalunarnermut nalullugu sungiusarluarsimanersut imaluunniit arlaatigut tigusaannaanersut. Ilai klubbi imminut ilai ilaqarami illoqarfinni allaninngaanneersut ikkukkut apersorneqanngikkigut AVS-ikkut. Sungiusaqatigiittareersimanersut qangali kisianni taamaappasippoq. Uani pappiliaatitsinni allaqqanngillat taama. Ja. Imatut paasissavarput tamarmik Sisimiuni najugaqartut. Ja. Ilai ilinniariartut, ilai Sisimiuni nuunnikut, Sisimiormiullu. Pissanganarpoq. Pappiaraatitsinni allaqqasaramik illoqarfimmi allaminngaanniit ilanngussimagaangani. Qanoq pissanersoq pissanganaq. Allannguisoqaavinnginnami una kampi ilaa ataatsimut isigalugu. Arsaattuminnga suli paarlaannikuunngillat. Taamaallaat libero AVS-iminngaanniit isillattaarpoq. Ja. Aamma arnat taapallalaarsinnaavagut unammisut illuatungaani. Qanormaa ortungujorput. Takusinnaavarsi Danmarkiminngaanniit tikinnikoq, dommerkursusitsiartortoq. Tassa isumaqatiginikuugami unikkallarnermut taamatut aggilaartassasoq nassuiaassalluni qanoq iluarsigassaqarnersoq imaluunniit aamma nersualaarineq pikkoriffigisorujussuugamiuk. Arlaatigut oqaluffigiartulaartarpai tulleriiaarlugit arnani unammisut angutini unammisut. Ulapilaavippasippoq maaniinnermini akisussaaffik annertooq tigummigamiuk. Kisianni eqqissisimasuugami imatut ulapilaavissortut isikkoqarneq ajorpoq. Ja. Eqqissisimasuunerata pivaa takutittarpaa qanoq eqqissivillutik oqaloqatiginnikkiartortarluni. Uisakajaarpasinnagu. Ja, tassa taamaasillutik aamma uku aatsaat misilittaasut taamaasillutik eqqissisittarpai, nammineq eqqissisimasut pissuseqarnini immaqa aamma atorluarlugu. Ippassaq iluaqutigilaavissorpara aamma angutini dommeriuninni. Tuuillunga naammassivunga. Aap. Ukioq manna I-69-imi holdlederiat arsaattartoqatigigaluarpaat, ukioq manna holdlederitut atorpaat. Miilu Magnussen. Ukiorpassuarni aamma tassa Miilu. Iilu. I-69, Iilu. Tassa akuujuartarpoq. Suu. Qujanavissumik. Aamma tapersersorneqarluarpasittarami. Ja. Assut nuannerpoq. Ja. Taava massakkut aallartitsorissavaat. I-69-imi. Christian. Jeres. Qanoq taasarnerpaat? Reyes. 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 Taava AVS. Ja, takusinnaasat. Tassa pingasoorsuullutik I-69-iminngaanniit asseriartaramikku. Ja. Aamma taanna pingasuullutik assiineq aamma unammisamut, qanoruna, qallunaatut taalluinnarlugu pressernertut aamma takutinneqarsinnaasarpoq. Taava eqqarsapallattariaqarluni qanoq anaasanerlugu, immaqa qanoq patissanerlugu, immaqa qanoq inississanerlugu, taamaalilluni aamma ajutoorsinnaasarluni. Ja, toss-outerniasarinngikkaanni. Ja. Ja, matoqqasarnermik arsaq qanittunnguullunilu. Akunnattuunganartarpoq anaasasussaalluni. I-69-imiullu aamma angissusaat tamarmik angilaartukasiugamik. Ja. Mikerujussuarnatik. Taamaalillutik aamma unammillugit. Kivitsisartuulluni aamma eqqarsarnalaartassaaq. Sorlermuussanerpara. Ja, ja. Periarfissarpassuit. 2-1 I-69-imut aallartitsissaaq sungiusaasuat. Nukannguaq Ostermann. Malunnarpoq AVS hæverertik kivitsisartortik anisissimagaat allamik arsartuminnut isertitsillutik. Ja. Taanna pissanganarpoq qanoq allannguuteqassanersoq unammineranni. Tassa Kristiap aatsaannguaq arsaq inissillualaavikkamiuk I-69-ip tunuatungaani teqeqquani inissillugu. Taamaallugu pointinnallutik. Akutaq Kreutzmann. Inissilluavillugu baglinjemut. Tassa uani AVS assiinerani assiisoq ilerpasinnerusoq taanna siulliulaarluni pissikkami. Taamaalilluni akutaanerup tassuuna ammut iluatsippaa patitani. Taanna. Uani illuanut toss out. Assiisoq eqqorlugit arsaq anisillugu. Ja. Pointissarsiarivaat. Rafael Rosing aallartitsissaaq. Soorlu Rafamik taarpaluttaraat. Rafael. Tassa suaarpassuugami unamminermi volleyballimi. Assiinermi iluatsitsissaani taava aamma piffissaq naatsorsuaq qaqugu pissinnissaq aamma ilinniagassaasarami. Ja. Kingusinaalaaminerani soorlu aatsaannguaq aamma Nikolai assigaa kingusinaalaarami assaanut toriarluni taava anillakkami. Suli qummut ingerlanerani arsaq anaaneqarluni matunngitsoorlugu. Ja. Yes, AVS siuarpoq. Ja. 5-4. Taamaammat aamma eqqaariikkatsitut ukiup aallartinnerani sungiusartarnerit qanoq pingaaruteqartigisut. Taamatut unammeqatigiittut imminut ilikkarluarniaraanni tassa tamakkorpassuugami sungiusagassat. Ja. Piffissaq kingulleq pinnani. Piffissaq kingulleq pigaanni taava arsarneq, unammineq, unammeqatigiinneq aamma akunnattoorfeqartarluni. Uani Nikolai ukiorpassuit GM-eqataanikuunnginnami. Qanoq alianaartigiva aatsaannguaq anaasillattaaleriarmat eqqarsaatigilerpara ukiorpassuit patitsisaqattaalersoq ukiorpassuit uninnganikuulluni qanoq alianaartigaa. Ila. Neriuppugut uerisimassasoq. Ja. Qungujulallattaartarami. Ja. Nuannisalaavissorpasikkami aamma. Aamma I-69 unammeqatigiinnerat assut nuannerpasikkami. Ja. Imminnut kaammattoqatigiippasittarlutik. Aamma tassa taanna. Silaannaap oqippasilluni. Ja. Taanna isumaqarsuataartarami. Kaammattoqatigiinneq pingaaruteqartorujussuugami. Tassa I-69 siuaqqippoq, arfineq-marloraarluni AGS tallimaraarpoq. Tassa malugisimassavai immaqa aamma isiginnaartut ilaasa sungiusaasuat Mika Olsen AGS-iminngaanniit kivitsisartutut massakkut ingerlagami. Patitsisartuujunnaarluni. Aamma malunnarpoq unamminera soorlu naligiiffiunerusoq. Maannamut. 7-7. Ja. Taamaasilluni aallartitseqqisaaq Ulloriaq. Tassa allannguilaarneq isumaqarsuataarsinnaasarami taanna uani ersersippasippaat. Tassa soorlu aamma ippassaq eqqaanikuuarput. Unammineq immikkoortuni siuliini Mika saassussisartutut inissisimavoq. Taava massakkut immikkoortut pingajuanni arsamik tunioraasutut inissisimalluni. Taanna qanoqqissaaruni malittarisassaq paasisarialik. Aatsaat paasinngilakka isiginnaanngaarama. Soorlu massakkut Mika kivitsisartutut inissippoq. Siuliini immikkoortuni saassussisartutut inissisimanikuulluni. Malittarisassaq taanna qanoruna paasisariaqartoq. Tassa taanna sættimi una inissisimaffiat opstillingitut taasagarput sættimi aallartinnermi. Tassani patitsisartutut imaluunniit aana qanoruna. Angriberitut atorsimalluni opstillingimi allamik inissisimalluni sættimi tassani kivitsisartunngorsinnaanngilaq. Kivitsisartoq baanimiittorlu paarlaatiinnarsinnaannginnamik. Kisianni taanna aatsaat pisinnaavoq, sætti taama ataaseq naammassereersimappat sætti nutaaq aallartinnerani. Tassani sætti nutaaq aallartilerneri tamaasa immersuisoqartarpoq sungiusaasuniik imaluunniit ikiortininngaanniit kikkut sættimi aallartittussamik isersimassanersut. Taamaasillutik periarfissinneqartarput allannguinissaminnut. Taava massakkut aamma una inissisimanera uanga isaasalerlugu torragivara. Anaasisinnaavoq nammineq hæveritigisimappagu saavaniikkuni. Taamaasillutik ekstramik patitsisartoqalerput. Ja. Ila taama taktiskimik allannguillutik. Taanna isumalerujussuusarami aamma. Una kivitsisartua massakkut anisimasoq mikinerungaatsiarami. Patitsisartutut tunissallugu aamma ila akunnalluni. Tassami soorunami tunineqarsinnaavoq kisianni Mikatulli angitiginngilaq. Ja. Taanna atorluaannartut aamma taktikkia allannguinera assut torrappoq isumaqarpoq assigiinngitsutigut. Aamma taamaasilluni Mika assiinermi aamma peqataasinnaagami. Suu, tassa. Blokeerilluni, ila. Taktikkia tamaat isigalugu una paarlaanera assut isumaqarpoq. Taava kisianni liberusaqattaaginnaavippoq. Taanna allanngortinneqarsinnaavoq sættiminngaanniit sættimut. Immaqa immikkoortortaminngaanniit immikkoortortamut. Naamik, taanna allanngortinneqarsinnaanngilaq. Una kampi aallartittoq tamaat liberotut allaqqasimaguni arsartutut nalinginnaasutut atoqqusaanngilaq. Qanorluunniit sætteq naammassigaluarpat. Aatsaat isiginnaalertoqarsimappat libero tassaavoq soorlu AVS-imiittoq sungaartumik tujuuluaralik. Tassa taanna kampi tamaat naappat aatsaat unnugu unammeqqileruni aatsaat allanngortinneqarsinnaavoq. Taanna unamminermi tamani inatsisini taamaakkami. Taamaammat paarlaasutut atorneqarsinnaanngilaq. Ajutoortoqassagaluarpat silataaniittut pingasut arsaattut atorneqassapput libero taamatut arsaattumik paarlaasinnaatitaanngilaq. Aatsaat immaqa paarlaasussat tamarmik atorneqarsimallutik isumaqatigiinnertut maani nunatsinni atugaagajuttarpoq, qanoruna fleksibiliunerusarpugut Kalaallit Nunaanni. Imaassinnaavoq akuerineqartoq aappi arsaattussaarukkami atorsinnaavarput. Kisianni inatsisini allani aamma allat sakkortunerusaramik nunani allani ima dommerit. Reglementimik qanoq inatsisitik ataqqeqqissaarlugit ingerlasaramik. Ja. Maani uagut qanoruna nalimmassakannertarpugut. Taanna pissanganarpoq uuma Danmarkiminngaanniit dommerkursusertitsisoq qanoq allannguiffigitigissaneraa. Kisianni nalimmassarpoq aamma uagut maani nunatsinni pissutsitsigut. Taanna aamma iluarpoq. Ja. Uani unamminermi massakkut AVS pointit 12 pissarsiaravai. Pointinnapput ataatsimik taamaasillutik pointit 12-nngorluni. 12-nngorluni. I-69-illu 14-eraartoq. inissillualaavissoramiuk nummer 6. Ulloriaq. Ulloriaq. Sakkortunngikkaluamik. Ja. Ulloriaq taanna ullumikkut teqeqqoq. Kajungeриffigivaa. Atorluarpaa. Ja. Tassami pointit naleqaramik. Ila atorluaraanni tamakkua pointit angummannissamut periarfissaqarluarput. Sakkortunngikkaluamik inissittaqattaarlugu. Tassa takusinnaavarput arsaat ima unammisut paani avataani ersikkunnaaraluarput. Tassa arsaq pingajussaani illuanoorsinnaagaanni tassa iluatigineqartuaannavippoq iluatsinnissaa. Taamaammat ilai arparrattarput arsaq angumeriniarsaralugu. Aamma taanna pingaartorujussuaq piareersimaffigalugu. Ja. Taavalu taamatut arsaq pilerngukkaanni avataani aaniarlugu pitsaanerpaasarpoq inuk ataasiinnaanani arlaliulluni ornillugu. Ja. Ikioqatigiinneq taava tassuuna aamma pisarami. Ja. Tassa uani malugisinnaavarput kivitsisartuat I-69 tunuaniittuugami. Taamaammat uteqattaarpoq talerpiata tungaanut. Massakkut Minik Rasmussen. Aappassaaniigaat iluatsinnittuugaa iluatsillugu illuatungaanut taamaalilluni I-69 pointinnalluni. I-69-ikkunniit. 17-14. Aallartittussaaq Minik Rasmussen. Sakkortunaarlugu. AVS taamaasilluni pointi pissarsiarivaa. Nummer 10 aallartittussaaq Christian Johansen. 15-17. Massakkut una satsi kingulleq naligiinnerungaarami. Ja. Tassa taanna immaqa AVS-imi allannguineq atorneqarmat. Taavalu I-69-imi allannguisoqannginnami. Arsartui taakkuinnaagami taamaalilluni aamma arlaatigut qasuneq immaqa malunniutilersimasoq. Ja, immaqaluunniit taanna eqqaanikuusarput. Blokeri anginerulerpoq. Kivitsisartut eqqarsartariaatsit alla. Ja. Ila kivitsisartumik eqqarsartariaatsit assigiinnginnami. Ja. Taavalu nammineq aamma immaqa misilittagartuugami Mika. Ja. Overblickigilluni. Nalunngilaa qanoq ilioruni akeqqani sumiippa. Imaluunniit unammisani sumiippa. Taamaasilluni pikkoriffigisaramiuk taanna. Ja. Atorluaalluni. Aamma allannguinera isumaqangaatsiarpoq. Tassa overblikki imaappoq unammisat suatungaaniippat, taava suatungaani inoqannginneqarneranik malugipallassinnaallugu, takupallassinnaallugu taamaasillutik arsaq unammisap paanianut, unammiffigisaanut nakkartinneqarsinnaasarluni. Suu, aamma Mikap nalunngilluaramigit unammisani kikkuunersoq. Qanoq uku piginnaasilaa, una saavaniippoq, ikungaarukku immaqa pitsaaneq. Ila taava isumaqartarnermi aamma unamminermi. Ja. Kivitsisartup eqqarsartariaasia, imaluunniit kivitsisartuinnaanngikkaluartoq arsaattut. Unammisaq nalunngitsillugu aamma iliusaa nalunagu, nalunannginnerusarpoq qanoq ilioruni pitsaanerunersoq. Taanna aamma malunnarami. Ja. Aatsaannguaq aamma Mika anføreriusimarpasippoq. Taamaasilluni nammineq kissaatigivaa, taanna dommerinik timeouterusulluni. Taanna aamma. Kisianni aamma sungiusaasuutigaluni inissisimagami. Aa, kisianni tassa paani iluani anføreri kisimi oqartussaagami. Ja. Taanna immaqa taamatut imminut atorsimarpasippoq. Imaluunniit nunatsinni tassa ajorinngilaat træneri aamma oqaraluaruni paanimiikkaluaruni. I-69. Massakkut 21-arlutik siuaqqapput. AVS Sisimiormiut 15-eraarput. Tassa torrallalaavissortaraluarpaa Ulloriaq massiisarnini. Ja. Taamaallaat taanna inissinnissaa iluatsinneq ajulerunaraa ullumikkut. Ja, eqqornerlulaaqattaarpasikkami aamma nipaatigut malunnartarpoq aana patikkaangavik qanoq eqqorneraat. Akutaani saaveqattaarpoq 23-15 naligeeruttorlutik. Ja. Aamma taamatut inissittoorluni ila arsaq patillualaavittaraluarlugu kisianni anisittooqattaarlugu iluarsinniarnera aamma eqqarsaatigilluttaalerlugu kukkullattaarneq aamma annertunerulersinnaasarami. Ja. Taava aamma sakkortuumik patissanerlugu immaqaluunniit sussanerlugu Akunnattoorfinngorsinnaasarami. Ja. Akunnattoorpoq uani aamma malunnarpoq. Akunnattuuneq oqaleriaravit akunnattoorput. Suli akutaaneq aallartitsisuuvoq 24-15, tassa point pissarsiariunikku una unammineq ajugaassavaat 3-0. Ja. Aamma. Tassami. Tassa ullumikkut unamminermi uani malinnaavigisatsinni I-69 immikkoortut pingasut tulleriit pissarsiarivai, taamaalilluni unammineq ajugaaffigalugu. AVS immikkoortumik pissarsiaqarnani. Ja. Immikkoortut pingajuanni tassa malinnaajartuleraluarlutillu unittooramik. Ja, tassa aamma 15, aatsaannguaq aamma 15 angugunarpaat. Pissanganaq kinamita arsarluartutut imaluunniit takutitsilluartutut, ileqqorissaartutut toqqassavaat. Ila. Uani takuneqarsinnaavoq I-69 immikkoortut pingasut pissarsiarigamigit 25-10. Taavalu immikkoortut aappaanni 25-15. Kiisalu immikkoortut pingajuanni 25-15. Ataanili takuneqarsinnaapput minutsit qanoq amerlatigisut atorneqarsimanersut unamminermi taakkunani. Illit maluginiakkanni kina arsartutut ilimagisinnaaviuk toqqarneqassasoq uani unamminermi arsarluarnerpaatut? Uanga nammineq avataani isigalugu pingaarsorisara. Tassa kivitsisartuat I-69. Isumanni uanga massakkut arsarnera assut nuannerpoq. Aamma arsaattunut atorluarpai. Arsaattut aamma kivitsisaqattaarluni qanoruna modtagningerluaqattaarnermisigut inissilluaqattaaramigit. Aalajangersimasuunnaanngitsoq arsartut atorlugu. Taannartaa uanga nuannarivara. Taanna tassami. Ilimagisinnaavara. Kisianni aamma nalunartarnermut dommerit qanoq nammineq, ja, kikkut isiginiarpaat, suna pingaartippaat. Aamma pissuserikkami taanna. Ja. Kivitsisartuat I-69-imi. Naammagittaalliorneq ajorpoq. Imaat. Assut taakku pissanganaq. Arsaq aappassaaneertagai inissilluartagaaramigit taamaasillugit aamma patitsisartui taakku saassussisartui inissiilluaqattaarami. Ja, ja. Taannaqanngippallu ila pisinnaanani. Ja. Illit? Kisianni aamma arsamik siullermeernermik tigusisut aamma taakku tunniussilluartaramik. Ja. Tassa tamarmik ila ataqatigeeqqissaaramik. Ja. Taamaasillutik unammineq ingerlalluartutut oqaatigineqarsinnaagami. Ja. Oqartoqarsinnaanngilaq immaqa I-69 holditut tamaat arsarluartutut toqqarneqarluni. Naa. Taanna misigineqarnikuunngilaq. Ja. Taava una, illit qanoq isumaqarpit? Illit kina maluginiarpiuk? Tassa aamma tassaniikkama ila kivitsisartuat tunioraalluarnermini taamaasilluni aamma iluatsittut amerlagamik. Kisianni maluginianngitsoorakku ukua arsamik siullermik tigusisartui inuk aalajangersimasuunerusoq taamatut tunniussisaqattaarnersoq imaluunniit tamarmik taamatut inissisimallutik. Taakkami. Aamma aalassarikkami, sukkagami, modtagning inissilluaqqanngikkaluartoq ila tunnioraannera torrakkami. Ja. Ja taamaammat assut nalunalaarpoq. Dommerit isiginiaannarput apeqqutaaginnarpoq. Aamma taanna eqqaamasassarigatsigu kissassernermili ileqqorissaartut aamma maluginiarneqartarmata. Imaassinnaavoq, ja, allarluinnarmik toqqaasut. Uku. Angutini aatsaannguaq unammisut I-69 aamma AVS. Taakku I-69 ajugaavoq 3-0. Tassanilu arsarluartoq toqqarneqarpoq, I-69 arsartoq nummer 17. Akutaaneq Kreutzmann. Torrak. Aatsaat volleyballimi kivimeqataalluni. Immaqami talenteq. Assut pikkorikkami. Ja. Tassa taama ila assigiinngitsunik eqqartuisoqarsinnaavoq. Aamma dommeriulluni misigisat allaanerugami. Ja. Uagut isiginnaartuulluta avataaninngaanniit aamma takusagut ajornanngitsuararsuugamik eqqartussallugit. Suu. Aamma volleyballittartutoqqanngikkaluarluni aallarterlaat qiviassagaanni assut teknikkigikkami. Ja. Modtagningertariaasiit aamma kusanarluni. Aamma pissusissamisoorsoraara toqqarneqarnera. Assut teknikkigikkami. Ja. Paani illuatungaani immaqa taappallalaarsinnaavagut unammisoqarninni. KTV ECU aqqavoq immikkoortut marluk pissarsiarinikuusimavaat massakkut qulingiluaraarlutik siuaqqapput quleraarput taavalu AVS Aasiammiut. Taakku Aasiaat Volley. Aasiaat Volley. Aa. Taakku assigiippajunnermut Arctic Volleyball ila taama. AVS Aasiaat Volley. Aa, Aasiaat Volley. Taakkua immikkoortut pissarsiaqarnikuunngillat, kisianni pointitsigut arfineq-pingasoraarlutik massakkut inissisimapput. Angutini naammassineranni qujavugut isiginnaartunut. Ja. Kampip tullia aallartittussaavoq ulloqeqqanut kisianni taanna naamik ataatsinut. Tassa en time iluani pauserallarpugut, uteqqikkumaarpugut arnat tassani toqqaannartumik aallakaatinneqarumaarput. Tassani unammisut aamma pissanganassapput. Kikkunuku? GSS 1 unammissallugit AVI. Ja. Hej du. Komparo. Qujanaq. Ja, ja. Qujanaq. Teknikkimik ilinniarfik, Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures, Kalaallit Nunaanni Volleyballertartut Kattuffiat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat.